Bona tete na bona yeye ndedindolo na musango ba be dongola su o dinala tete muna na mudi musangi. Amen. O nyola Joela sulabon bunya di mala o langa. O kalata misongi bepasi mtoba mwemba mwaba na mitanu. Ndena di malangamo esele biso di longe Yehova na loba langu. Loba langu tete nam enum sete wase niese ginyango ewe kino moina dolo gada loba nemote mwa mwese tomba nyebiamu ewe keda emase longi loba langu webondene ewe keda emase longi loba langu webondene. Vendi bondene ni kamene lele bondene bongo tambula sulabunya la mudi o Kristo Yesu nyabundea. Amen. Misongi bepasi mtoba mwemba mlonde mwaba na mtanu oten etila bena Yehova apa insebo soba o moniango abweye owa ndedi. Bona tete na bona yeye lambola bosolende na papalo ba apain sete bosoba o moniango nika nyabende mulemlem na bwe ala wandedi lambo di londe maba linde na Yehova apain sete bosoba o moniango nde owa obutane Yehova bosobongo nde owa obanga kasa mwaye mwenen mwa Yehova ke ndedi ni bonsa bele owa o masubamo nje emapule kwa lena bona tete na bona yeye Yehova amapainse bosobwa omoyasu jena pedi wele jakwane Monica bo mapanya pe bo wani abisomi sonji ma mwenen mwa omsusu mwa sumwe wekedi eyobo omulema na omudi nde bisope jena di wele banga mwenen mwa Yehova ongwa neso biso onyola bonba wenge na disibanga mwenen mwa di kasane momo omongo mewekeda sumese na ndedao iwele bedongo lasu o Kristo Yesu nyabindea. Amen. Na mabolande wa masoma Yehova lobala lunge onyola bosobongo leyemba jubeamo leyemba kasamisonji mamwenen mwa bosobongo a Yehova onyola ewekeda miese onyola mboa miese na onyola
ba ndolo ba mbese bina ba makotome na mba ojuwela wana boleala uwa. Iselena ninka ibe ndoti na nyongi na muka nikilele penyolo o longela mbowedi, o longela mtakedi, o longe la motabeboa, o longela mkusa na bana banyuwe, o longela nu bolone puma dibumlao, o longe asango likombwasu, o longe landambiate nde o longe la mwemba mongo. Ongwane biso uwanda misonji maboso bongo mwenen mwao. Ongwane biso ukasamo, ongwane biso obolanemo, ongwane biso ochamanemo. O dinala Yesu Kristo nde namasos meno owa onyolamba momene na bese odindinga la mbumwa penya o Kristo Yesu nyabwindea na bolala wa masoma. Amen.